kouv oc. Lungh horngc gau, dorng ngaengc gau loh. Yie daaih. Mbuo mangc gaax yie mbuo bietv nyaanh nyei dorngx oc. Tengx janx wetv kuotv kouv gau aqv. Gaengh oc. Jangx wetv i norm hnangv ngaengc gorx daic loh. Ngaengc gorngv fungc aqv. Naaiv janx nduov longc maaih wetv liuz mv bei, ngaanc liuz zienc mv bei wetv mv bieqc. Aav, mv hiuv duqv, aav lamh bieqc, aav lamh bieqc dimv mv bei. Aav lamh bieqc dimv mv bei. Bieqc dimv mbuo. Mbaaux duqv aqv. Naaiv, mbuo nzaaux duqv ga'naaiv yaangh aqv. Gunv naaiv hnangv yie naaic gau, maaih mangc bienh naaic hnangv ndau naaiv wetv kuotv naaiv jiex kouv haic. Wetv kuotv yuoqv gau daic loh. Wetv wetv bieqc aqv. Wetv naaiv oc. Wetv duqv ga'naaiv naaiv. Wetv dorngx kuotv naaiv. Wetv duqv ninh wetv duqv zuangx naaiv ndiangx nor zoux daaih zoux jienv wuom fuqv naaiv. Mv buoqv naaiv. Gaeng mbiouh mbiouh deix heuc duqv nzauh oc, muoz-doic. Cuotv hnyangx. Gaengh mbiouh mbiouh deix camv gorx. Naaiv oc, yie wetv kuotv naaiv, yie mv deix kuotv naaiv oc. Hnangv nor naaiv oc. Daaih huin wuov zuangx ndiangx, wuov zuangx hnangv. Naaiv, wetv kouv gorx jangx wetv duqv i buo norm hnangv. Nor wetv mv gaengh ziangx. Mv zuqc mangc oc. Aav, laanh ziex deix maah oc. Huaav wuov ninh mbuo nyei doqc sou biauv dorngx buih. Naaiv ndau butv gaeng ndaaih nduqc nduqc wuov. Hiuv duqv zoux nyungc mv njang deix oc. Butv zorng. Mbuo muoz-doic liuz mangc gaax, mangc liuz buatc hnangv nor, tov zanc nor buoz-ndoqv nyei bun oc. Tov zanc wuov siqv nyei wuov norm nzaangc oc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz camv, yie dingh naaiv norm video njiec naaiv oc.